Cu biak hmun nih hin ah Bawipa nih piangthar nun a chiahmi hi caan zeimawzat a kal hnu ah hi Khrihfabu piangthar vialte hi lawr kan si lai tiah kuatkhat Thessalon dal li relnak 17 18 na rel si ahcun Bawipa mithiang mi vialte hi Jesuh Khrih hi khuadawm ah rung phan lai i khuadawm tiang a rung ṭum tikah Jesuh Khrih a rung ṭum i a nungmi vialte kha a thi khomi na thi kho lomi pum ah kan i thleng lai i khuadawm ah amah ton dingah kan kai lai i amah he zungzal in kan um lai tiah a ti i nihin Khrihfabu chungah ummi piangthar pawl vialte thlarau temple a simi hi lak dih kan si tikah Bawipa nih a um hmun hi a thlen ṭhan lai ti chim ka duh i Khrihfabu vialte mithiang vialte hi lawr kan si tikah mithiang chung i a um tawnmi kha biakhmun a thial ṭhan lai, hmun dang ah um ṭhan lai. Pathian hi khoika dah um ṭhan lai tiah cun Biakam Hlun i temple in a pem i zumtu ai ṭhial bantukin thianghlim lawng le cangka tein zumtu khan temple ah a kir ṭhan lai i kum thongkhat uknak a phak tikah temple an sak ṭhan lai. Ezekiel dal 40 in va rel law Ezekiel Ezekiel dal 40 in dal 40 le dal sawm dal 40 le dal nga in dal 40 le dal ruk tiang na rel sia sia cun kum thongkhat uknak chung i temple an sak te lai nak le tlangbawi nih rai a thawi ṭhan lai nak vialte khan a hmuh lai. Temple khan Bawipa kha a pem i zumtu ai ṭhial. Cu zumtu a umnak mithiang vialte cu van i lawr kan si tikah zumtu khan khoika dah pem ṭhan lai tiah cun Biakam Hlun a chuahtakmi temple bantuk ah temple ah kir ṭhan lai i kum thongkhat uknak a phak tikah temple an sak ṭhan lai i tlangbawi an um ṭhan lai i raithawinak an tuah ṭhan lai. Amah balte kum thongkhat uknak i tlangbawi nih raithawinak a tuah ṭhan laimi hi Jesuh a thih lainak si loin nang le kei nih Bawipa zanriah kan hman i Bawipa zanriah kan hman tikah Jesuh kan ca thihnak hngalh ṭhannak ca i Bawipa zanriah kan hman bantukin kum thongkhat uknak chung i temple chung i tlangbawi nih rai a thawi ṭhan te tikah Jesuh a thihnak le a thawh ṭhannak hngalh ṭhannak caah nihin Khrihfabu nih Bawipa zanriah kan hman bantukin kum thongkhat uknak chungah raithawinak kha Jesuh hngalh ṭhannak ah an tuah te lai ti hi chim ka duhmi si. Temple in a pemi zumtu nan a khua sa i zumtu vialte cu lawr kan si tikah lawr kan si dih hnu in Pathian hi temple ah a pem ṭhan lai ti hi biakhmun a paruknak i ai ṭhial ṭhan lainak kha langhter ka duhmi si. Kum thongkhat uknak chung i temple ah Bawipa khua a sak hnu in kum thongkhat a dih tikah Bawipa nih kha temple kha a pemtak ṭhan hoi lai i van thar le vawlei thar ahcun Bawipa nih biakhmun a khuar ti lai lo i Biathlam dal 20 le dal khat relnak 22nak na zoh a si siah cun Bawipa nih tete Johan nih tete khanmi cu khua cu ka cuan ciammam i cu van thar le vawlei thar ahcun temple ka hmu ti lo i amah Pathian le tuufa kha temple an si cang i amah Bawipa le tuufa kha temple le kan ceunak a si cang tiah a ti i van thar le vawlei thar ah Bawipa nih temple hmunhma a khuar ti lo i Eden dum i Eve le Adam sualnak an rak tuah hlan i lungpi cung an um tikah lungpi a ton hna i thingpi tang an um tikah thingpi a ton hna i biak hmun a chia ti lo bantukin van thar le vawlei thar ah hin Bawipa nih biak hmun a chia ti lo i temple pakhat hmanh um ti lo i van thar le vawlei thar ah cun sualnak um ti lai lo caah khuazakip te kha Bawipa le a mithiang hna kan i tonnak hmun a si lai. Bawipa cu ai thleng lo nain a umnak a thlen lengmang hi na fiang lai dah tiah ka zumh. Eden dum i Eve le Adam sualnak an rak tuah hlan ahcun Pathian nih biakhmun a tathmatmi um lo. Sihmanhsehlaw vawlei ah sualnak a tluk tikah biakhmun a tathmatmi um i tlangcung te hna kha rak tathmat i cu Bawipa le a mithiang hna an rak i tonnak hmun cu hmun thiang tiah rak ti a si. Cu hmun thiang cun puan thlam ai ṭhial i puanthlam cun temple ai ṭhial i temple in nihin hi mithiang hna chungah khua sak lio si i mithiang hna vialte lawr kan si dih tikah Pathian hi temple ah ai ṭhial ṭhan lai i temple in temple a um ti lonak vanthar le vawlei thar ah hmunkhat ah khua kan sak lainak hi Bawipa nih hmunhma a khuar ning a si i a biapi cem tak in langhter ka duhmi cu nihin kannih kan chan ah tah Pathian hi khoika dah khua a sak ti hi langhter cem ka duhmi si. Nihin hi velngeihnak chan thlarau chan ah khua a sami kan si caah Pathian hi khuazei inn le lo hmanh a um lo i inn le lo hi maw upat ti lai ci upat awk ding fing le tlang pakhat hmanh um lo i upat ding cu nangmah le keimah nun le thianter a haumi cu nangmah le keimah nun hi a si. A donghnak i funnak i chim ka duhmi cu Laitlang i a paw ngaingaimi te vun langhter in ka bia fun ka duh i atu hi Laitlang ah tlang kip i vailam tung kan phun lio cuahmah a si. A luancia kum zeimawzat ah Vuichip tlang ah ralkap nih vailam tung an rak kan phawipiak i hla zong an kan phuahpiak i maw vailam tung aw Vuichip tlang ah rung i phung ṭhan law Laimi nun sia a rem lo i kan fapa nih vun veisal ah vun thiam hnga nain a hla kha hmaan deuh lo vak i maw vailam tung aw Vuichip tlang ah rung kho ṭhan law Laimi le vailam tah ṭhen awk ṭha lo kan ti vailam tah cu kan tlaihchan taktak i Laitlang tlang kip ah hin tu hi vailamtah tung an phun cuahmah i nang hoi maw vailamtah tung phunnak ah khua lei ah phaisa run kua sual te lai ci ti kha ralrinnak pek kan duh taktak i US ka kal lio ah ka khuaruah a har bak mi cu US cu mirang Pathian a theimi ram an si zeitluk in dah vailam tung a tam lai tiah ka ruah i tlang kip ka kalnak ah US ah hin state 25 hrawng ka kal i America ram hnarcheu hi cu a tlawn cun ka tlawng ngawt i a tam deuh. Tlang kip ka cuanh tikah cross pakhat hmanh ka hmu lo. An inn zongah cross ka hmu lo. An motor zongah cross ka hmu lo. Kei ka ruahnak ahcun ka kip ah cross lawng te khat lai ka ti. Cross ka kawl lengmang i cross hi ka hmu lo ti tluk awk a si. Kannih Laitlang cu tlang kip ah vailamtung kan phun i hi kan vailamtung hi a donghnak ah siasal ah ai cang te lai ti hi chimchung ka duhmi si. Vailamtung cu an phun i cu vailamtung ah cun kan nu le pawl kha vailamtung cu an i kuh i thla an cam tikah an di a riam. Tlang cungah tikhor an cawh i ti um lomi cu Jacob tikhor an ti an din. Ti um lo cun tlang cungah an i kholh. Zei le zei khi dik an tuah i nihin hi kan si a fah rih caah concrete in vailam tung kan phun i phaisa tam deuh nan kan kuat khawh te si ahcun makha concrete tung kha cuai pian kan thlen lai i tam deuh nan kan kuat khawh si ahcun sui kan hut lai i Laitlang hi crossing a khat lai zukzek zukzek a ti lai i a donghnak ahcun Buddhist ram he ai lo lai. Bawipa nih vailamtung hi tlang cungah phunter ding a kan timhmi si lo i khoika dah phunter a timh cun kan liang cung tu ah phunter a duhmi si i cu kan liang cung i phun ti a sullam cu ka thi cang cross hi ka thihnak a si ti hngal peng u law nanmah hi thah nan si cang i cu a thimi chungah keimah khua ka sa ti hngalhnak caah cross hi nifate nan liang i put u ti hi cathiang nih a kan cahtaknak a ruang a si. Pathian minung hna Laitlang i Pathian lei kan ṭhancho ning zong hi ralrin awk a tam taktak i tlang cungah vailamtah kan phun cu ahcun thla kan cam cu thla cammi cu a kal a kal deuh lengmang lai i vailamtah hi a donghnak ahcun kan siasal ah a cang te lai. Zei ruang ah dah cucu ka vun pial ti ahcun Pathian umnak hi tlang ah si lo i vailamtah ka hram ah Pathian um lo i Pathian a umnak hi nangmah le keimah a si na fiannak hnga ding caah cucu vun fun ta ka duhmi si. Pathian minung hna nih hin kan chan i thianh ding hmun pakhat te kan ngeihmi cu khuazei biakinn hmanh si lo khuazei tlang hmanh si lo nangmah le keimah tu hi Bawipa nih a umnak dingah hmun a khuarmi si caah ingta na kal zongah Bawipa kha na chungah um i temple thiang kha ingta a kal tinak a si. Temple thiang kha zum lo tu lak i ai chawh zongah na kalnak kip ah khan temple thiang kha um tinak a si. Thianh a haumi hmun kha na hngalh i thianh lo ding na thianh lo i thianh ding na thianh khawh nakhnga ding caah a bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.